KNI-p qullersaqarfiani mamianartuliat arlallit pillugit qaqilerisoqareersorlu tamanna nukippassuarnik atuiffiusimasoq suliffeqarfissuup pisortaanera oqarpoq. Jamen, det har da ikke været en nem opgave, så jeg kan i hvert fald sige, Suliassat ajornaatsuinnaanngimmata unammillernartupilussuusimasoq oqarsinnaavunga. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. KNI-p qullersaqarfiani mamianartuliat arlallit pillugit qaqilerisoqareersorlu tamanna nukippassuarnik atuiffiusimasoq sulilu sulianik ingerlasoqartoq suliffeqarfissuup pisortaanera Jeppe Jensen oqarpoq. Suliassammi ilungersunartut tulleriiaaginnavissimapput. KNI-mi suliassat ilungersunarsimasut suliffeqarfissuup KNI-p pisortaanera Jeppe Jensen naliliivoq. Jamen, det har da ikke været en nem opgave, så jeg kan i hvert fald sige, at Suliassat ajornaatsuinnaanngimmata unammillernartupilussuusimasoq oqarsinnaavunga. KNI-mi mamianartuliat arlallit paasineqareersut Jeppe Jensen siorna aggustimi suliffeqarfissuarmi pisortaaninngorpoq. Taamanikkut pisortaanerusumasup Peter Grønvold Samuelsenip KNI-p qullersaqarfiani uani kannguttaatsuliortarsimanera pillugu suliat ingerlanneqarput. Tamatuma saniatigut aningaasatigut peqquserluttoqartarsimanera pillugu suliassat ilungersunartut aamma paasineqareersimallutik. Jeg vil gennemgå nogle af de Suliassalli ilungersunarsiartuinnavissimapput. Jeg kendte jo godt til nogle af problemerne, men undervejs Ajornartorsiutit ilaat taamani ilisimasaqarfigaakka. Suliassalli arlallit iluarsaassinnitsinni saqqummerarput. Suliassat ataasiakkaat ilungersunarsiartorlutik. Taamaammat qanoq suliassaqartiginersoq atorfimmut angerama ilisimasimanngilakka. På en endelig oprydning i sagerne omkring KNI-milu qullersat kukkunersiuisullu ulapputereersut suliat ilungersunartut KNI-p pisortaanerata naammassiartulerneqarpai. Regnskaberne, de er retvisende nu. Aningaasatigut naatsorsuutit massakkut piviusunik takutitsipput. Suliassat naammassineqarnissaannut inatsisitigut qulaajagassat ataasiakkaat amigaatigilerpagut. Iluarsartuussisoqarnerali naammassiartuaaliivippoq. Jeg prøver at dele det herfra. Suliassalli ilungersunarsimagaluartut Jeppe Jensen pisortaaninngornerminiit peqqissimissutissaqannginnerarpoq. Tværtimod. Man kan jo sige, selvom det har været på en kedelig baggrund. Naamerluinnaq atorfininninnut pissutaasut nuanniikkaluartut suliat iluarsaanneri pissanganartorujussuuvoq. Pisortatut sulinerup saniatigut aamma paasiniaasartutut ilaannikkut sulisarama pissanganarlunilu unammillernarpoq. KNI A/S ippassaq ileqquusumik ataatsimeersuarpoq. Nutaarsiassat naatsut maanna takusaqarfigissavagut. Ilulissani perorsaanermik ilinniarfimmi perorsaanermik sammivilimmik bachelorinngorniarlutik ilinnialerlutik aallartittut ikinnerpaamik 20 angusaraluarpaat. Tamannali ukioq manna allanngorpoq. Ukioq mannami 16-iinnaat aallartittussanngorput. Kingullermik 2014-imi aamma 2000-imi 20 ataallugit aallartinnikuummata. Maanna taama ikitsigisut aallartittussanngornerit perorsaanermi ilinniarfimmiit ernummatigigaat tusagassiuutinut nalunaarumminni allapput. Kalaallit Nunaanni ulluunerani innarluutilinni aammattaaq ulloq unnuarlu perorsaanermi suliaqarfinni sulisunik perorsaanermik sammivilimmik ilinniarsimasunik amigaateqarnerujussuaq qiviassagaanni tamanna ernumanaateqarpoq. Taama perorsaanermi ilinniarfimmi rektori Nuka Kleemann allappoq. Uuminnga kalaallit erfalasutsinnik titartaasoq Tue Christiansen Nuummi Hans Egedep oqaluffiani arfininngorpat aggustip ulluisa 13-ianni nalunaaqutaq ataatsimut ilisaassaaq. Tassunga atatillugu suliffeqarfiit sullissiviillu Namminersorlutik Oqartussat ataaniittut tamarmik toqukkut qimakuttumut ataqqinninnermik takutitsiniarlutik erfalasortik qiteqqutissagaat Naalakkersuisut aalajangiuppaat. Ilisereernerullu kingorna Nuummi Katuami tamanut ammasumik nalunaaqutaq pingasuniit tallimat tungaanut kaffillertoqarumaarpoq. Tue Christiansen nulianilu Danmarkimi ukiuni kingullerni amerlasuuni najugaqarsimasut angullu taannaassivisuumik napparsimareerluni juunip ulluisa 26-anni toqusoq Naalakkersuisut allapput. Taavalu allarluinnarmut maanna saassaagut. Nunanit allanit nutaarsiassat saqqummiutissagatsigit. Siullermik Frankrigimi Bordeauxip eqqaani ajornartoortut takusaqarfigissavagut. Frankrigip kujataata kitaatungaani orpippassuit ikuallapput, qatserisartullu tuusintinit amerlanerusut qamisaallutik ulappullutik. Inuit 10.000-it qimarngusariaqarsimasut tuluit nutaarsiassaqartitsiviat BBC ullumi allappoq. Illoqarfiup Bordeauxip eqqaani orpippassuarni ikuallattoqarnerani nuna 7.000 hektari ikuallassimasoq Ritzauvip allaaseraa. Europami nunat arlallit ikiuunniarlutik nalunaarsimasut Frankrigip præsidentia Emmanuel Macron Twitterimini unnersiorpoq. Suleqatigisakut Frankrigimi ikuallattoqarnera pillugu ikiuukkiartorlutik aggilerput. Europami nunat ersoqatigiinnerat ersersinneqarpoq, Macron ilaatigut allappoq. Danskit sakkutuui 130 Ukrainemiut sakkutuinut sungiusaasussanngorput. Taama DR.dk allappoq. Sakkutuunut ilitsersuisut aallaasit atornissaanik illoqarfinni qanoq sorsuttoqartarnersoq sorsunnermilu iliuusissanik pilersaarusiornissamut pikkorissaasapput. Taakku saniatigut aamma ikiueqqaarnermik ilinniartitsissallutik. Taama illersornissamut ministeri 3 секунды, пострел, вогонь! Morten Bødskov Jyllands-Postenimut nassuiaavoq. Sakkutuunik sungiusaanissamik suliniut tulunnit siuttuuffigineqarpoq, sakkutuunullu ilitsersuisut danskit saniatigut svenskit kiisalu Finlandimiut sakkutuunut ilitsersuisui aamma suleqataasapput. Una eqqaassutissaq, tassa Hans Egedep eqqaassutissaa, ukiuni kingullerni qalipaatinik qallerneqarlunilu allattuiffigineqartarpoq. Tamannalu atuakkiortumit nipilersortartumit politikerimillu apeqqummik pilersitsivoq. Soormi innuttaasut periarfissikkukkit Uummammiuminnik Hans Egedemut allaqqullugit. Allasera Hans Egede. Immaqa aamma illit Hans Egede pillugu uummammioqarputit. Taamatullu uummammiutit Hansi aajusaq Egede @gl-imut e-mailerutigisinnaavatit. Allappunga, aluu Hansi. Una angut tassa ukiut 300 matuma siorna nunatsinni palasiusoq ajoqersuiartortorlu ukiuni kingullerni oqallisaallattaavoq. Isummat assigiinnginneri akerlerisutaasarluni. Inuit oqaasissaqarusuttut pilorujussuartut ipput, soorlu Hans Egede assut oqarfigerusukkaa. Taava soormi periarfissikkukkit uummammiuminnik Hans Egedemut allaqqullugit. Qanoq ukua ullumikkut kalaallit Hans Egedemut naak massakkut peerutereeraluartumut oqariartorusuttut. Jukkom Jessen Hans Egede pillugu uummammioqartunut ilaavoq. Allaffigissagaluarpara allasera Hans Egede. Innarliisutut misigisimavit? Peqqissimissuteqarpit? Ukiut makku angusagut tikitagut taamanikkorninngaanniit qanoq misigissuseqarfigivit? Inuiaqatitta kalaallit innarliisimasutut isigisarpatsigit. Pisinnaatitaaffitsinnik piiaaffiginnilaarsimasutut isigisarpatsigit. Illimmi qanoq misigissuseqarpit? Steen Brandt allallualaalereermat qanoq allassimanersoq pissanganannguarsi. Allappunga, aluu Hansi. Sumik ilimasunnanga allannissanut periarfissinneqarama allaffigineqarsinnaasutit oqarnarsinnaavunga allatassaqarnanga, tassami inuk takunikuunngisaq oqaloqatiginikuunngisarluunniit allaffigissallunga ajornakusoortippara. Jukkom Jessenilu Hans Egedemut suli apeqqutissaqarpoq. Kristumiussutsimut isertitsiniarninni kalaallit ileqqutoqai akornutaaginnarsorisat peerusussimavigit? Juaaka Lyberthip innuttaasut uunga mailimut allagaat atuaganngorlugu saqqummersissamaarpai. Qulequtassaalu: Kalaallit Hans Egedemut oqaasererusutai. Taannaanngilarli. Imaassinnaavoq iluatsissappat taanna atuagaq imassaqarluarpallu. Isummat assigiinngitsut Hans Egede pillugu kalaallit ullumikkut oqaatigerusutaanni. Taava immaqa isiginnaagassiortoqarsinnaavoq. Uunga e-mailimut allaffissamik periarfissinneqarneq Steen Brandtip atorusussanerlugu nalornivoq. Taamatulli periarfissiineq isumassarsiatsialaasoraa. Tassami oqallittoqartaqaaq, ajunngilaq inuit isummatik annissuunniarlutigit pisariaqartissimagunikku. Hans Egede pillugu Uummammiutit e-mailimut hans-egede@gl.gl-imut marsip missaata tungaanut nassiussinnaassagitit, suliniummik aaqqissuussisup Juaaka Lyberthip naatsorsuutigaa. Qanorooq maanga naanialissavarput, aqagu tallimanngornermi TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, utaqqiisaali nutaarsiassaatigut allat knr.gl-ikkut atuarneqarsinnaapput, imaluunniit raatiukkut tusarnaarneqarlutik. Unnuk atorluarisiuk.